Nkuko twari tubabwiye ati turafise umutumire wacu n'umuyobozi mukuru w'ikigo c'iterambere mu Burundi, ni Didas Ngendakumana. Ndabahaye bwakeye. Ndabaramukije. Mumeze neza? Turashima Imana. Bumeze neza, natwe tuba tumeze neza. Nico civugo cacu, niko dukunda kubivuga. Ni ikiganiro na Boss Tuvyo, ikiganiro cama kiba misi yose kuva ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu, kuva isaha 12 z'igitondo kugeza isaha 3 z'igitondo. Abo turi kumwe, abo tuzindukana n'umugwi munini, ni Terence Manirakiza, ni Riel Ininahazwe Ndorere, turi kumwe na Jean Junior muhinga bw'ivyuma, Yesa Kimana kuri live, kugira ngo amasanamu bari kuri Facebook babandanye badukurikirana. Ikibiriraho yamara umurongo nyakiramajwi n'103.3. Kaze mu kiganiro cuno munsi, Didas. Murakoze cyane. Ni ikiganiro kigira kiti: ufise umugambi adafise uburyo yoshobora gushika ku iterambere gute? Vyogenda gute? Twagiye twumva intahe zitandukanye, bamwe bagize bati ego birashoboka, twarabibonye, abandi bati ntibikunda, turapfanya imigambi, abandi bati burya ahubwo turanashonje, ikibazo dufise nuko tushonje, nta muntu agira umugambi ashonje. Mwebwe muri kino kigo ikigo c'iterambere mu Burundi, musanzwe mwakira abantu baje gushinga amashirahamwe yabo. Abo bantu nk'abo iyo baje bakababwira ati jewe umugambi wanje nguyu, entreprise ngomba kuyuguruza, tuzokora ibi n'ibi n'ibi, hariho n'urupapuro mu muha umuntu akuzuza, hariho n'ahantu handitse ati mbega entreprise yawe itanguranye amafaranga angana gute? Iyo musanze akababwira ati nta n'11 ntanguranye, ahubwo ndafise umugambi gusa, biraheza bikagenda gute? Mumufasha gute mbe nk'abantu mubikoreramo? Kino kibazo kirafise inyishu y'ukuri umuntu ashobora kuvuga ati jewe birashoboka canke ntibishoboka? Tubimenye mu aha turi nko mwijonjori, yaba twari nko mu rukino tubafise, tuba tugeze mwijonjori. Ufise umugambi adafise uburyo arashobora gushaka kwiterambere? Cyane gose, cyane gose, kuko mbere igihe novuga ko kugira umugambi ari byo bitanga amahirwe menshi yo gutera imbere gusumba kugira uburyo udafise umugambi. Iyo rero abantu baje kwandikisha amashirahamwe yabo mu kigo ADB, rimwe na rimwe babona kirya gisata kijeje kwandika ayo mashirahamwe, bakibaza ko arico gisata kiri muri ADB, ariko muri ADB hari ibisata byinshi. Kirya ni gisata kijeje kwandika amashirahamwe y'ubwoko bwose. Hariho rero ibindi bisata, ahantu baha nk'akarori, hari ikindi gisata kijeje kwandika abaje bafise imigambi mwe niyo, hanyuma kikabafasha icyo no kwita nko kuyironderera abashobora kuyishyira mu buryo, abashobora kudandaza iyo migambi. Muti bigenda gute? Iruhande ya burya buryo musanzwe mumenyereye bwo kushobora gufata ingurane muri banki kugira ngo ugende gukora umugambi wawe, musanzwe muzi ko hariho amabanki yashizweho, banki y'ugwaruka, banki y'abakenyezi n'izindi zisanzwe zitanga ingurane ku bantu bafise imigambi batagira uburyo. Murazi imbere ko n'inzitizi yahora ivugwa cyane yo kuvuga ati none mwibanki ko badashobora kuguha ingurane udafise ingwate, byo bigenda gute? Ariko murazi ko leta muri kino gihe yasizeho n'ikindi kigo cyitwa FIGA, giheza kigatanga ingwate kuri uwo muntu afise umugambi akaba adafise ingwate. Iruhande y'ubwo buryo rero, mu kigo ADB dusanzwe dufise n'igisata kijejwe kwakira abafise imigambi batagira uburyo, kugira ngo kibahuze n'abafise uburyo ariko badafise imigambi. Murazi ko umuntu arashobora kugira uburyo ariko akaba adafise umwanya, akaba adafise umwanya cyangwa atana umugambi afise, mugabo akaba afise ubwo buryo. Muri ico gihe rero mu kigo ADB turaheza tukabahuza n'abafise ubwo buryo nabo badafise umwanya cyangwa badafise umugambi wo gukora. Muri ico gihe rero murumva ko abo bantu babiri bakoranye, iterambere rica rinyaruka. Ubwo buryo buratangwa, umugambi ugashirwa mu ngiro. Murashobora kuvuga ati mbega none mubahuza gute? Nico kibazo nyene kihari, maramumaze kuronka gushika no munsi. Icambere turafata iyo migambi yabo tukayishira kuri site web ya ADB ikajako. Hariho abashobora kubona iyo migambi bari no hanze y'igihugu. Bari hanze y'igihugu baca baturondera, batubwira tuti twabonye umugambi umeze neza, kuko murazi ko abantu baba bafise vocation zitandukanye. Hariho ubona umugambi bagasanga ni mu gisata no gukunda asanzwe akunda yiyumvamwo, akavuga ati jewe ni mumpuze n'ujya muntu afise umugambi dufate wo gutunga inkoko nk'akarorero, ati jewe bijya ndabikunda, ati canke uriya afise umugambi wo gutunga amafi. Donc bivana n'ico umuntu wese asanzwe yiyumvamo. Mw'ico gihe rero turaheza tukabahuza. Mbere ahantu babwira ko ntituvuga ngo abari hanze abari babona iyo migambi gusa, n'abari ngaha udashoboye kuraba kuri site web arashobora kuza mu kigo ADB, tukamwereka imigambi isanzwe iriho irondera uburyo, tugaca tumuhuza n'abafise iyo migambi, ibikorwa bigaca bitangura buno nyene, bose bagatera imbere, ari uwazanye uburyo agatera imbere, ari uwazanye umugambi agatera imbere. Batera imbere bose gute? Murabafasha nyene muri uwo mwumvikano, canke nibo baheza mumaze kubahuza bakabonana mwe muhejeje igikorwa canyu? Igihe cyose badukeneye turashobora kubafasha ibyo bashaka, kuko twebwe ntituvuga ngo umuntu araje turamufashije gushinga ishirahamwe canke kuritanguza ngo biraheze, kuko mu bikorwa dusanzwe tujeje bya misi yose harimwo no kubaherekeza muri iyo migambi yabo gushika igihe baba bamaze no gutangura kushora. Turabafasha mbere no kurondera amasoko, yaba ayo mu gihugu, yaba ayo mu karere canke ku rwego mpuzamakungu. Murumva rero ko bidaherera kuvuga ngo twabahuje gusa, kuko mu bikorwa dusanzwe tujeje harimwo n'ico cyo kubafasha mu kubaronderera amasoko, mu kubakaririza ubwenge aho bikenewe, mu kubaronderera aba partenaires, mu kubaronderera abashobora no gushiramo ubundi buryo, kuko umugambi utanguye rega ntibisigura ko uburyo bwatanguje bukwiye. Hari aho bamaze gutangura basanga ibikorwa byagutse batari bavyiyumviriye. Canke bagasanga isoko nayo ikeneye kurusha umwimbu. Yego, muri ico gihe rero murumva ko baca bakenera n'ubundi buryo busumba ubwo batanguje, cyangwa ugasanga bakeneye n'ubuhinga busumba ubwo batanguje, kugira ngo bashobore guhingura kuko ibintu bifise akanovera bishobora mbere no guhiganwa haba mu gihugu canke mu karere, mbere no ku rwego mpuzamakungu. Ivyo rero bisaba guhinga. Hari aho basanga batanguye, ariko mu nyuma bagasanga ubwo buhinga ntabwo bafise. ADB rero irabahuza n'abashobora guterera intererano zabo, haba mu kuzana ubuhinga, haba mu kwiga amasoko, haba mu kuzana uburyo. Ibyo bisanzwe biri mu byo tujejwe. Turabaherekeza tukagumana gushika igihe cyose bakeneye intererano yacu. Mbega nta kibazo gihari nk'ubwo rwaruka, nibaza ko bamuronka benshi, ngira harimwo n'urwaruka avuga ati none jewe umugambi wanje ko ndawuzanye, ego nta buryo mfise, hanyuma mukabitangaza kugira ahure n'abo baba bafise ubwo buryo, ntabwo babuhari yuko umugambi we utabugikingiye, kavuga ati ejo canke hirya y'ejo harashobora kuza umuntu yabonye umugambi wanje agaca awukora? Azanye wa wundi nyene, kandi wa aciye azana n'uburyo akamutanga kuwukora. Ico Ubwo bwoba nta buhari, canke ico kibazo muca mugitorera inyishu Ico gute? kibazo turakizi ko kibaho, ariko turaremye, kuko murazi ko amategeko y'igihugu c'u Burundi ahana abantu mwe nabo biba imigambi y'abandi. Turaheza tukabikurikirana. Rero biramutse bishika ko ico kibazo coba cyabaye, abo bantu baraheza bagashengezwa, bakabahanwa, kuko murazi ko amategeko y'igihugu c'u Burundi asanzwe ahana abantu mwe nabo. Nico gituma ata mpungenge dufise. Icyo dusabwa no gukurikirana gusa, no gukurikirana, kuko abasanzwe bakora ibyo bikorwa byose ngaha turabakurikirana. Bishitse rero ko umugambi w'abandi, mu gihe twari twaramaze kuwutangaza, twawushyira kuri site web, ntushobora kudafatwa. Aho mwaheruka hano mu kiga muri T des opportunités, mwari mwasiguye ukungene uku twibaza kumenga gushinga ishirahamwe canke gutanguza umugambi wawe ni ikintu kirekire canke cahora gisa ama procédures maremare. Muratubwira ati ubu unyu uko bimeze muri ADB ni umwanya muto cane. Sinzi ko mwosubira kwibutsa abantu, mbega uno munsi umujeni yicaye muhira afise umugambi, akabona umenga ADB nta hantu ni hanini cane, umenga umugambi we ntiyowutwarayo, bisaba iki kugira ngo tuze kwandikisha umugambi? Kwandikisha umugambi, nk'uko buheruka nabibabwiye, mu kigo ADB nta bintu byinshi bisabwa. Wewe uba umaze kwiyumvira izina ry'ishyirahamwe ryawe. Hanyuma umaze kwiyumvira izina ry'ishyirahamwe ryawe, uca wiyumvira n'uburyo butanguza. Kandi si mpaka ngo ubwo buryo ube wamaze kubushira ahantu ngo bube buri ati ndazi buri kuri konte, oya. Ni iciyumviro, uravuga ati: "Bon, je ndavye mbona notanguza umutahe ungana gutya." Urumva, mu gushinga ishirahamwe hari aho twandika umutahe ushaka gutanguza, ati: "Mbega none ndi umwe canke ndi kumwe n'abandi?" Muri ico gihe uca uhitamwo ubwoko bw'ishirahamwe ushaka gushinga bwari bwo, kuko murazi ko hari ubwoko bwinshi. Hanyuma ugaca rero uvuga ati: "Bon, nimba turi batanu, umwe afisemwo imitahe ingana uku nuku nuku nuku," biya twita ama action angana uku nuku nuku nuku. Urumva, ibyo byose byarakozwe kuri plateforme ya ADB. Wewe uruzuza gusa, nta kindi kintu na kimwe usabwa kiretse kubyuzuza. Ntitugusaba ngo genda ngo urondere ngo umu avocat ngo akwandikire ngo ama statuts, ngo genda ngo, oya, byarakozwe. Wewe uruzuza gusa amazina n'imitahe muzanye. Hanyuma uhejeje kubyuzuza, birumvikana ko teza gushira ko karangamuntu canke passeport yawe mu gihe ari ukoresha. Waba umunyamahanga canke umurundi, uravyemerewe gukoresha passeport canke karangamuntu mu gihe uri umurundi. Mw'ico gihe urayishirako, nta bindi bintu na bimwe, ni foto. Hanyuma ukariha najya amafaranga makeya umusanzwe muzi, 40,000 mu gihe ari société, n'25,000 mu gihe ushatse kudandaza ku giti cyawe. Ibyo byose rero ubikora ukoresheje telefone canke imashini nk'izo mufise, wikonegise kuri plateforme ya ADB ushikira uciye kuri www.easybusiness.bi. Ico gihe winjiye muri plateforme, uca wuzuza ibyo ndakubwiye, hanyuma uhejeje ukarungika. Haba hasigaye ko urindira ko muri boîte mail yiwawe baguhinyisha. Si nyishu uko mutera, ahubwo uronka registre de commerce iriko numéro d'identification fiscale, iriko NIF. Niyo nyishu uronka? Niyo nyishu uronka. Kuvuga ishirahamwe ryawe riba riheje kubaho. Riba rihejeje kubaho, riba ryemejwe. Haba hasigaye ko hubwo ugenda ukaja ku kivi ugatangura. Umuntu yibaza uno munsi numva ati: "Je ishirahamwe ryanjye ndahejeje kurishiraho." Umwanya biravana, kuko hari igihe usanga wavyujuje nabi. Hari igihe usanga wavyujuje nabi, ugasanga hariho message uronse ikubwira uti: "Kosora ngaha." "Kosora ngaha, kosora ngaha." Hataha naho ongera kwibi, mugabo byose ni kuri message. Ubibona kuri message. Ntirigura va Ingozi Oya. canke Muyinga. Oya, ibyo byararenganye. Ntitugusaba ngo banza urihe itike uze, ngo urihe hotel, oya. Ibyo byose urabibona kuri message. Umaze kubikosora rero, ugaheza ugasubira ukarungika. Hanyuma bimeze neza naho kandi ucubona message buno nyene ikakubwira ati: "Dossier yawe iratanguye Kwigwa. kwigwa." Iyo message rero uyibonye ati: "Dossier yawe iratanguye kwigwa," haba hasigaye ko rero ucurindira ko urungikirwa bimwe nakubwira, registre de commerce iriko NIF, ishirahamwe ryawe rikaba ryemejwe ku mugaragaro gushobora gutangura gukora. Tugarutse ku kiyago dufise, ufise umugambi adafise uburyo yoshobora gushika ku iterambere, hari akantu mwagize muti hakutagira aha kugira amafaranga utagira umugambi, ugira umugambi ukaba udafise amafaranga, ati biroroha ko ushobora kuronka abantu mushobora gukorana. Hari ibyo wagiye uravuga bati muraronka abantu baza baje kuraba ko bari imigambi, nabo bazane amafaranga. Imbere yuko tugera kuri bano bantu mu kuntu mubahuza, ndagomba tugaruke watubwiye uburyo bwo gusaba ingurane buhari, uburyo mwise uburyo classique, ubwo buryo bundi nabwo bwo guhuza abantu. Umuntu aje akavuga ati: "Nje kurondera umuntu afise imigambi," muramubaza amahera we afise kugira ngo mumenye umugambi mumuha, canke mumukubita imbere imigambi yose ihari ikeneye amafaranga, hama akagira ati: "Je ndahisemwo uyu bivanye nayo mfise." Mbega ahejeje guhitamwo, murakurikirana, murabahuza bakayaga, umwe akamenya ati: "Wazanye amafaranga, nazanye umugambi, umugambi wanje ndawushira mu mafaranga angana gutya, duhuza ku mafaranga angana gutya." Biraheza bikagenda gute kugira ngo uriko aratwumviriza muri bamwe bavuga ati: "Dupfanye imigambi," nawe yumve ko birashoboka, amenye n'ukuntu babiraba hageze kumwe azana amafaranga, uwundi azana umugambi, ntaze yumve ko umengo n'umukozi wazanye amafaranga? Oya, ntaba ari umukozi wiwe, ntaba ari umukozi wiwe, ahubwo barakorana, baba ari aba partenaires. Muri icyo gihe urumva ko baba basangiye ishirahamwe, baba barisangiye kuko. Erega ivyiyumviro navyo bifise agaciro kanini. Ivyiyumviro byazanye uwo nyene umugambi bifise agaciro kanini. Twebwe rero turaheza tukabereka imigambi dufise, imigambi imaze gushika mu kigo ADB. Mbere si ukuyerekanira ngaha gusa nkuko nabivuze, iruhande yo kuyishira kuri site web iyo migambi, burya turongera no kuyitanga kuri site web ya COMESA, ibihugu 21, kandi COMESA nayo iraheza ikayidandaza, no byita kuyidandaza, kuyereka abanyamitahe bari hirya no hino ku isi. Muri ico gihe urumva ko ni igikorwa cagutse cyane. Urashobora kuba wibereye ingozi, umugambi wawe uriko uradandazwa mu gihugu kanaka cyo muri Hariho COMESA. Ego, hariho ishami risanzwe rijejwe guteza imbere imitahe mu karere ka COMESA, riri Cairo, ryitwa RIA. Iryo rirafise site web, iyo migambi turayitanga no kw'iryo site web yabo, kandi bagaheza bakaza barayitangaza igihe cyose habaye akaryo ko guhura n'abanyamitahe. No kuvuga ngo rero wewe umugambi wawe wamaze kuwutanga, ushobora gushirwamo umutahe n'umuntu ari ngaha mu Burundi, canke umuntu ari mu karere ka COMESA canke hanze ya COMESA. Ni ukuvuga yuko si ibintu bigarukira ngaha mu Burundi gusa, ni ibintu mbere novuga ko dushira ku rwego mpuzamakungu kugira ngo ushobore kuronka abo mukorana. Umuntu rero afise umugambi mwene uwo ntiyo kwita cyane cyane ku kuvuga ngo uburyo ntabwo noronka, oya, ahubwo yo kwita kuvuga ati ngomba umugambi utunganije neza. Kuko nk'ubu naguma nabaha akarorero, hariho n'igikorwa twimirije vuba muri uku kwezi nyene cyo gutumira abantu batandukanye bakora mu bisata bitandukanye, byaba ivya leta canke iby'abikorera ku giti cyabo. Iyo atelier twayise ko ari atelier yo kwegeranya imigambi minini minini, kuko duhora tubona benshi bazana imigambi mito mito, kandi imigambi mito mito hariho abanyamitahe usanga Ngira batayinezererwa. Mito mito bayigira biravye amikoro yabo. Nibyo nariko ndavuga. Igikenewe si ukuraba ivy'uburyo, oya, ahubwo igikenewe no kuraba ko umugambi utunganije neza, kuko ivy'uburyo Canke ari umugambi wo kudandazwa nyene koko. Ego, ivy'uburyo si cyo cyo guhagarara, kuko hariho nk'abavuga bati twebwe dushaka imigambi yo guhera ku miliyoni w'amadolari kuduga, abandi ati twe dushaka guhera ku miliyoni 5, abandi ati 500,000 by'amadolari. Urumva rero uzanye ya migambi mito mito gusa Irabura nk'abo banyamitahe bo mu karere canke mvamakungu akenshi ntimukorana, uca usanga uri kuraronka aho mukorana ngaha. Nico gituma si ukuvuga ngo novuga ngo abantu bandike imigambi bagira ibiharuro batatahura ivyo ari byo, oya. Mugabo nimba uvuga uti umugambi ndawufise, kandi ndaba kure, ntiwo ibyo by'uburyo ntibwo byo kubera intambamyi, ahubwo wowe wandika neza uwo mugambi ukawuzana, kuko abarondera iyo migambi ngo bayishyiremo uburyo ni benshi. Mbega uno munsi nk'umuntu afise umugambi ariko arakora, mugabo akumva yo kwaguka cyane, naryo amaze kubona akarere, hama kumbura uburyo butaramukundira kwagura cyane, none murashobora kumwakira muri ubwo buryo? Cyane gose, kuko n'ubu hariho uwo twavuganye mu ndwi iheze akorera ngaha nyene, namubwiye agende avyandike neza bizane. Afise umugambi ariko arakora, mugabo agasanga akeneye uburyo bwinshi gusumba Kugira ubwo afise. yago. Kandi yaratanguye ariko arakora. Ni ukuvuga ngo mwene uwo rero uranyaruka cyane, uranyaruka kuko ntuba ukiri mu vyiyumviro, uba waramaze kuja mu bikorwa. Urerekana ati jaho naringeze. Ego, urerekana ati jewe ndiko ndakora ahiraba, natanguye uku, ngeze ngaha, biroroshe Intambamyi cyane. zozo ndamaze kuzibona nizi n'inyishu ndazibona. Ego. Biroroshe ko bashiramwo amafaranga cyane mu mugambi umaze gutangura mbere gusumba n'ujya ukiri mu vyiyumviro. Hari ikintu mwagiye muravuga ati umugambi bagwane kuraba ko umugambi utunganijwe neza. Umugambi utunganijwe neza n'umugambi ugizwe n'iki n'iki, biba bimeze gute? Kuko hamwe umuntu ashobora kuba ariko arandika azi ko umugambi we umeze neza, muga awushikanye akamubwira ati oya, hari ikintu utiyumviriye, iki ntikirimwo, iki ntikirimwo. Mbega uriko aratwumviriza, umugambi utunganijwe neza n'umugambi ugizwe n'iki n'iki? Ahubwo nyene kuri ico nyene murabafasha abantu baba bagifise ibibazo nk'ivyo? Turabafasha cyane, turabafasha kuko dusanzwe dufise igisata kijejwe gufasha abantu bariko baratunganya imigambi. Mbere ikigo ADB gisanzwe mbere gikarihiriza n'ubwenge cyane cyane urwaruka n'abakenyezi mu gutunganya iyo migambi. Ni ukuvuga ngo. Imigambi mwe niyo itunganije neza, icambere uba ari umugambi werekana yaho uva naho uja, ukerekana ati ibikorwa tuzokora bizoba ari ibikorwa byo kugira uku nuku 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 nuku. Uhejeje kuvuga ibikorwa ushaka kuzokora ibyo ari byo mu majambo make, uca uvuga isoko, ukavuga ati jewe naragize ivyigwa bijanye n'isoko, narabonye ko isoko ihari. Kugira ngo umenye ko isoko ihari, nuko ubanza kumenya abasanzwe bakorera muri ivyo bisata, muri icyo gisata ugomba ushyiremo uwo mugambi. Ni ukuvuga ngo nimba uvuga ati jewe ngomba guhingura amatelefone ngendanwa nk'akarorero, ni uko ubanza kumenya ati mbega none abasanzwe bayahingura ngaha ni bande, ni bande? Mbega iruhande y'abayahingura abayakeneye ni bande? Ubwo haraba ibiharuro bihari ingene bimeze, ugaca ubona ati bon, kumbe abayahingura ni bake, ni ahingurwa make ugereranije nayo bakeneye. Kandi uri kuriga isoko muri kino gihe, si ukuraba isoko y'u Burundi gusa, oya, ni ukuraba n'amasoko akarere Uburundi busanzwe burimwo mu karere, haba muri CAC, haba muri East Africa, haba muri COMESA, ukaraba n'amasoko yo muri ako karere, kuko dusanzwe turekuriwe kudandazayo atanzitizi zihari. Ni ukuvuga ngo wamaze kubona iyo soko, uca utegereza kuraba ati mbega none uwo mugambi ufise inzitizi zahe, ni izahe zirimo? Kuko nta mugambi hajya utagira inzitizi. Utegereza kuraba ati mbega ibyoshobora gufrena uyu mugambi wanjye ni ibihe? Ibyo byose ukabishiramwo, ukerekana inzitizi aho ziri, ukerekana n'ingene uzotorera umuti ibyo bibazo, ukerekana ingene ibyo bibazo bihari uzobitorera umuti, ko nta kibazo kibaho hajya kidafise inyishu, nta na kimwe. Umaze kwerekana imikenyuro washizeho yo kuzotorera umuti ibyo bibazo, uraheza ukerekana n'ingene uzorondera abo mukorana. Uzorondera abo mukorana, ni ukuvuga abo mukorana ndabashira mu mice myinshi, ariko imice mikuru mikuru n'imice ibiri: abo uzoza urarondera ko ibikoresho ukoresha, bo kwitwa nk'aba fournisseur bawe, harimwo hamwe n'uwundi muce wabo uzoshorako. Abo twita abakiriya. Abakiriya bawe. Ifuke uwo mugambi rero werekana ivyo bintu, ingene wabiharuye, ingene wabonye ko bizoshoboka. Hanyuma ikintu novuga gihambaye kindi umugambi uteza kwerekana nakabijya, ukerekana ko ugereranije n'ivyari biriho umugambi urazanya akarusho akabijya kandi katari bwaboneka. Urazanya akarusho ugereranije n'ivyari bisanzwe bimenyerewe. Bishasha. Bishasha. Mw'ico gihe uzanya ku karusho, birumvikana neza ko wewe uzoca uronka abakiriya batashobora kuronkwa n'abandi basanzwe bariko barakora, kuko haje umukiriya yamakeneye ibintu bishasha, ibintu biza gutorera umuti ibibazo afise bitari yarashoboye gutorerwa umuti n'abandi banyamitahe basanzwe bariko barakora. Ibyo umaze kuvyerekana, uca ugerageza kwerekana ingene uzokwagura umugambi mu kiringo kanaka, ukerekana ko atari umugambi w'umwaka umwe, oya, ukerekana ingene umugambi wawe uzoza uzogenda uregera imbere. Uregera imbere, ukerekanaga n'ibiharuro, ntubivuga mu majambo gusa, oya, urerekana n'ibiharuro, ukerekana ati mu mwaka wa mbere ndabona neza ko nzoshobora kwimbura canke guhingura ibingana uku, bizompa inyungu ngiringana, bizogurishwa ayangana uku, hakaba harimo inyungu ingana uku. Hanyuma igihambaye cyerekana ko umugambi utunganije neza nuko werekana ko uko imyaka izogenda irakurikirana inyungu izogenda iraduga. Ico n'umutahe ukadugangira. Si ngombwa ko uza urashyiramo umutahe buri mwaka, kuko nabyo nyine ntibiba byoroshe, ariko igihambaye ni uko werekana ko imyaka uko izogenda irakurikirana inyungu, ibyo ugurisha bizogenda biraduga. Hanyuma ibyo wagurishije byaduze, ukaba uzi ko ishyirahamwe ryawe ritunganije neza, mw'ico gihe n'inyungu iba yaduze. Si ibyo byonyine rero, uraca kandi ukerekana neza ko ufise. ubuhinga, ufise ubuhinga bwo kugira marketing kugira ngo ibyo uri kurakora bimenyekane, haba aho ukorera, haba mu karere no ku rwego mpuzamakungu, ukerekana ko washyizeho strategy ya marketing kugira ngo ibyo uri kurakora babimenye, abo mushobora gukorana, abashobora kugushorera, abashobora kuba aba fournisseurs bawe, abashobora kuba abakiriya bawe. Mbere ni nabyo byanduruka bikuzanira n'abandi ba partenaires mushobora gukorana iyo ugira marketing neza. Erega hajya ntimwumva abantu bakunda kuvuga ngo urabona urudandazo ruragoye, urabona igikuru burya ni ntumbero wowe ufise n'ubuhinga wewe wazanye. Abantu bamaze kubona ko umugambi wawe uri kurunguka, bagira icizere. Ahubwo barondera gushiramo uburyo burenga ubwo wewe ukeneye. Nibyo uko bimeze burya, barondera gushiramo uburyo burenga n'ubwo wewe ukeneye, hakageraho mbere wewe uri mitwe ukavuga toya, jewe uburyo nari nkeneye ubu naburonse, wewe rindira, nitwabona ko dushatse kwagura tuzokubwira. Bamwe barihira kuronka uburyo, abandi nabo bariko barabona ko batakibukeneye. Batakibukeneye kuko umugambi we yamaze kuwemeza, abantu bamaze kuwemera, bamaze kuwuhurumbira. Mw'ico gihe baca barondera gushyiramo imitahe kugira ngo bunguke, ariko nawe akabereka ati oya, ubu uburyo nari nkeneye ubu muri kino gihe naburonse, rindira gato, nitwagura tuzokubwira. Aha muca mubona neza ko burya igihambaye si ubwo buryo kumwe nabivuga. Haragira igihe uburyo bukaba aribwo bwizana. Bukaba aribwo bwizana kuko wamaze kwerekana ko ushoboye. Hanyuma ikindi, ntukwibagira n'ubuhinga bujyanye no guharura, kuko mu mugambi wawe utegereza kwerekana ko ufise abahinga bazoshobora guharura, bafise bize ibintu bya finance, bize ibintu bya comptabilité, kugira ngo uzoze no kwerekana ivyo biharuro ingene bigenda birakurikirana, nuko uba ufise abo bantu baba bafise ubuhinga mu bya finance na comptabilité kugira ngo babiharure neza. Hanyuma kuko nabo bafise iyo migambi, abenshi baba basanzwe barize ibi bintu, ariko arabisoma abona yuko koko uwavyanditse ari umuntu afise ubuhinga, atapfuye kwandika ibintu atari byo. Wanditse ukuri ukaba urimo ibi byose, ukerekana ingene bizogenda birikurikirana ku mwaka mbere. Nk'ubu abantu bakunda kwibaza ngo uwerekana bilan cyangwa compte d'exploitation ya entreprise yiwe n'uwamaze gukora. Oya, urerekana projection, ukerekana ati mu mwaka wa mbere jewe nzoba mfise compte d'exploitation ingana uku, mu mwaka wa kabiri izo bimeze gutya. Iyo compte d'exploitation rero niyo iheze ikerekana ibyo uzogurisha n'inyungu uprojeta kuronka muri uwo mwaka. Ibyo biharuye neza, umugambi wawe ntushobora kubura abantu bawushiramo umutahe. Hari igihe umuntu agomba kugurisha nk'inzu yiwe, akaronka umuntu amuha nk'imiliyoni 40, hakaca haza uwundi akavuga ati 40 utoye nkeyi, je ndaguha miliyoni 200 kuri ino nzu yawe. Iyo bishitse hakaza umuntu avuga ati jewe ndagomba gushigikira uyu mugambi, mfise miliyoni zingana gutya, nyene umugambi ati ego twokora, hakaca haza uwundi atoya barakubesha, reka je nshire mwaya. Umuntu yamaze kwakira hakaza uwundi, muramumuha canke muca muvuga ati vyaraheze, nta n'uwundi muntu yinjiramo, bimeze gutyo nyene? Ibyo ni Canke bivana muramureka akimenya wahitamwo? Burya gushinga amashirahamwe no gushiramo imitahe, icya mbere biba biri mu minwe ya bene imitahe, aba actionnaires. Twebwe tubabwira tuti mwebwe mushaka iki? Mushaka gukora gute? Ntitubaha amategeko ngo twinjiremo ngo ibisibyo. Tuvuga tuti mbega none mwifuza gukorana gute? Tukaraba ko amategeko akurikijwe gusa. Uko bipfuza gukorana niko tubashigikira, kuko ucyo uvuga ngo genzanye miliyoni 200 atarazikeneye, none zica zikora iki muri ico gihe? Ega kuzana uwo mugambi si ukuzana ubwo buryo ngo uze kubwicarikaho, uwo buryo no gutera ingorane uwo muntu nyene umugambi. Ni ukuzana uburyo bukenewe, apana uburenga ubwo akeneye. Nimba uvuga uti bon, je nagomba kuzana bwinshi, mugabo nsanze akeneye uburyo buke, icyo si ikibazo, shiramo ubwo akeneye. Hanyuma ubwo nawe udakoresheje tukwereka ahandi Ubushira, mhm. Kuko si we wenyine aba afise umugambi. Ntiwoca rero uvuga ngo ndabushizemo bwose, kuko ubushizemo bwose kandi mu vyigwa vyakozwe butategekanije kuzotanguzwa, wewe buje konona umugambi hubwo. Ubuje Yohava kubonona. Namusaba gushika ku bintu birengeye adashobora gushika kubwo nyene. Ubuje kumwononera. Iyo avuze ati jewe ivyigwa nakoze nzotanguza 40 miliyoni, wowe ugaca uvuga ngo nshizemwo 200, ubuje konona umugambi wiwe. Ego, kuko ibiharuro vyiwe buno nyene ubuhejeje kubihindura, kandi ushobora kumutera ingorane, kuko ahantu guha akarorero kuri bimwe navuga byo guteza kwiga isoko uzoshorerako, ukaraba isoko ingene ingana. None uciye ushiramwo uburyo bw'200 miliyoni, kandi mu vyigwa yakoze yari yakoze ivyigwa bifatiye ku 40 miliyoni, ntiwumva ko uca wimbura ivyo udafise aho bishobora buno nyene, canke biza kugusaba kugira ibindi vyigwa? Ibindi vyigwa, kandi ivyigwa navyo n'uburyoga, ibindi vyigwa navyo n'uburyo. Wewe aca kurungika kugirisha ibindi vyigwa buno nyene byo kurondera isoko y'ivyo bindi birenze ko utari warategekanije, byo kurondera ububiko bw'ivyo bintu byimbuwe bitari byarategekanijwe, byo kurondera ibikoresho bindi, amamashini. Ntiwojya gushira uburyo burengeye ubwaharuwe, uwo buje konona umugambi. Yego. None ko wumva bikenewe, aka ni akabazo gasa n'akanyuma kumbura imbere yuko bagenzi banje n'abagira ako babaza akabazo ka nyuma. Ko wumva abantu bashobora kuza bafise imigambi batagira uburyo, hakaza n'abandi bafise uburyo batagira imigambi, hari ibiharuro mufise by'abantu bamaze kuvuga ati byarakunze? Buno nyene sinoca ndakubwira ngo ibiharuro ni ibi, kuko ntabyo naje nategekanije. Mugabo akenshi iyo tubahuje, tukabahuza ati nimuhane telefone, mutangure muvugane, nimwadukenera muzosubira mutubwire. Kenshi turarindira ko baduhamagara. Bataduhamagaye tuca tumenya tuti vyagenze neza. Ndibuka ko n'ubuheruka nta mezi 2 aheze hariho umuhindi yaje kumbwira ko akeneye abo bakorana ngaha. Ndaba igisata ashaka gukoreramo, naramuhuje n'umugwizatunga umwe wo ngaha, barahana amatelefone. Nk'ubu sindabona bagaruka kumbwira ati tugeze aha. Nkaho biba byarakunze. Baba Nca bariko mfata ko barakora. vyakunze, baba bariko barakora. Nabonye bagarutse kuvuga ati habaye ingorane iyi, dufashe ibi, dufashe ibi, je nca mfata ko vyakunze. Ariko nk'ubu muri ADB ndumva ko ari bishasha biriko biraza, kumbure tutari tumenyereye. Muriko murakora gute kugira ngo numvuga ati ibi bishasha bishikire benshi, ku buryo biheza bikabafasha canke bigatera intege yo kugira ngo bakore imigambi myinshi kandi y'akanovera? Twebwe turiko turakora ibishoboka byose kugira ngo ayo mahirwe asanzwe ariho, abantu ntibapfishe ubusa. Kuko hari aho hajaho amahirwe ugasanga abantu kubwo kutamenya cyangwa kubwo gutahura nabi amahirwe bayapfishije ubusa. Nimba leta yarasizeho bimwe nariko ndavuga by'amabanki y'ugwaruka, y'abakenyezi, ikigo FIGA gitanga ingwate ku utarafise ingwate, ikigo ADB kikaba kiriko kira shobora guhuza abafise imigambi n'abafise uburyo, icyo novuga nuko nkuba ariko baratwumviriza, abafise iyo migambi bayinyarukane muri ADB, n'abafise ubwo buryo barondera imigambi bakora, baze tubahuze n'abafise iyo migambi batari bafise uburyo. Hanyuma muvuga ati mu kigo ADB muriko murakora iki? Twebwe turiko turakora ivyo ndababwiye, kandi turiko turakoresha ubuhinga butandukanye bwo kubivuga kugira ngo bishikire benshi, abantu bamenye amahirwe ariho, kugira ngo ntibapfishe ubusa ayo mahirwe ariho. Murazi ko amahirwe mwene ayo atamyeho, kandi arashobora no kutazohoraho. Burya amahirwe ahari, icyangombwa cyihutirwa no kwihutira. Kuyihutira kuyafata muri uwo mwanya kugira ngo yabyaze umusaruro. Namwe nk'abamenyesha amakuru ahubwo nagira ndabafashe, ndabasabe mudufashe kubivuga kugira ngo aho tutashikije ijwi mwebwe mudufashe kurishitsayo, hanyuma ayo mahirwe ashobore kuronka abantu benshi, igihugu cyacu gitera imbere, tunezerwe. Murazi ko iterambere riryoshe. Iterambere riraryoha nivyo. Kiyago twari duse n'ikiyago kigira kiti uwufise umugambi adafise uburyo ushobora gushika ku iterambere. Turabonye ko bishoboka. Didas Kumana, umuyobozi mukuru w'ikigo c'iterambere mu Burundi, arahejeje kudufasha atwereka ukuntu bishobora gukunda ko umuntu atera imbere. Reka tubashimire. Ko mwitavye ubutumire bwacu kandi mukadufasha kugena dutahura ibitari bike, na cane cane muradufashije kubona umugambi wanditswe neza, ukuntu uba wanditswe, biba bigize uwo mugambi. Ni kimwe mu bantu bari babikeneye, kumbure na twebwe hano twari tubikeneye. Mwakoze kwitaba ubutumire bwacu. Murakoze cyane, n'ikindi gihe tuzobitaba. Kazoza FM. Be your own boss.